a manpha mahmah, a thupi mahmah nuntak tawntungna ngah theih nading a tomno khat gen nuam ing ei. Lai Siangtho mun khat sim ni. Mate a lian 1 a neu 21 ah, amah in tapa khat a nei ding a, ama min Yahshua na phuak ding hi. Bang hang hiam cih leh ama mite amau mawhnate sung panin a gumkhia ding hi, ci hi. Vantungmi, Gabriel vantungmi in ah Joseph kiangah a genkholh thu hi. In a min Yahshua na phuak ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih gupkhiatna min thu ah pen bel, vanmite i nau min phuah pen Yahshua ci-in ah Joseph kiangah a min na piakhol hi. Tua banah bang om lai hiam cih leh, Luka lian 2 a neu 21 ah, naungek vunat ding hun ni 8 hong cin ciangin, a nu gil sunga a gai ma-a vantungmi in a genkholhsa bangin ama min Yahshua phuak uh hi. A nu gil sunga a gai ma-a vantungmi, Gabriel vantungmi in a genkholhsa Yahshua na phuak ding hi, ci-a Joseph kiangah Gabriel vantungmi in a na genkholhsa mah bangin ah, a ni 8 ni in ah, tua Yahshua phuak uh hi, ci hi. In, tua in hih min phuahna dan tawh kisai in ah tun zong leitungah min neite in ah min a phuahna ka le pen tua min tawh a kisam ding tua deihna hi. Min in khiatna nei hi. Ahi lopi in a sam leng a min khiatna om nawn lo hi, mang hi. Tua khit ciang bang sim nuam lai hiam cih leh, Johan lian 19, a neu 19 ah, tua ciangin Pilat in lai zong gelh a, a singkhuampi tungah a suang hi. Tua lai-ah Judahte kumpipa Nazareth khuami Yahshua hi, ci-in a kigelh hi. Judahte kumpipa Nazareth khuami Jesu hi kici lo a, Jesus hi zong kici lo a, Jesuh hi zong kici lo a, Yahshua hi kici hi. Tua a singkhuampi a lutungah tua bangin ah lai gelh hi. In, tua ahih manin ah hih min pen thupi mahmah, thupi mahmah hi napi in ah kineu ngaihsut mahmah pen bel a piang thei ngiat lo hi. Tua ahih manin ah hih naungek banga hong pian ma-a, a nu gil sunga a gai ma-a, vanmite in ah tua nau min, gupkhiatna min ding a phuah tua nau min pen Yahshua, Yah in ah hong sua hi, Yah in ah hong gum hi, cih tua khiatna, a khiatna om hi. Yahshua panin ah Jesus ah, Jesuh, Jesu cihte ah hong hoisuk tak ciangin ah a min khiatna pen om nawn lo hi. A original ah Yahshua ah pen, Yah pen pa min hi a, Shua pen gumkhia cihna hi a, Yahweh hong gupkhiatna hi, min khiatna om hi. Tu-in ah a min tuamtuam ah leitung minamten i minam min ciat a la a, sialkhau kisuh banga i kisuh tak cianga min i phuah ngeingai tak cia tua a bul pen i min khiatna, Yahweh hong gupkhiatna cih pen bel om nawn lo hi, bei hi, maimang hi. Tua hi cianga hih vantung pana hong paisuk min Yahshua hi ngiat ahih manin ah, hih min pen Kha Siangtho humop min, thupi lua mahmah, vanglian lua mahmah, leitung mite hong gupkhiatna hi mawk ahih manin ah, tua pen Peter in ah bang na ci hiam cih leh, Sawltak lian 4 neu 22 ah, tua mi sim loh midang tungah gupna a om kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh, ama min sim loh, tua vanmi i Gabriel vantungmi hong puaksuk min Yahshua cih min sim loh, eite gupna ngah nading vannuai mite lakah, hih leitung mite lakah ci hi. Gupna ngah nading hong kipia min khat bek om kei. Tua vantung pana Gabriel vantungmi in ah hong piaksuk min Yahshua cih min sim loh peuhmah pen bel hih lei hih vannuai mite lakah pen gup ngah nading min khat beek om lo a ci hi. Tua ahih manin ah hih Peter in hih bang hong gen ahih manin, tuni in ah Jesu i zatte, Jesu, Jesus i zatte pen, tuate tawh gupna kingah thei lo hi. Ei gen hi lo in ah Peter in ah a gen hi. Peter cih pen Yahshua Messiah in ah a muan mahmah nungzuipi hi. Tua pa i gen hi. Tuni in ah hih Kawlgam ah Zomite lakah tua Peter hong pai leh tua Yahshua min mah hong gen ding hi. Tua banah bang gen nuam lai hiam cih leh, Paulu zong maw taw, Paulu zong pen bel gumpa in ah, Yahshua in ah, amah pen kumpite le Gentile-te kiangah ka min a puak kawikawi ding a ka teel beel hi ci. Tua mah bangin hih Paulu zong hih i Zomite sungah hong pai leh tua Yahshua thu mah, tua Yahshua min mah hong puak kawikawi ding, tua min mah hong gen kawikawi ding hi. Tua ahih manin tuni in ei, ko Zaui pawlpite gen bek hi lo in ah, Peter i cih mah bangin ah, Peter in zong gen hi. Vannuai mite lakah tua Yahshua min sim loh gup ngah nading min dang khat beek om lo hi, ci hi. Peter hong pai leh tuni in ah Yahshua min bek hi gup ngah nading min. Pa kiang tun theih nading amah bek hi, amah lampi hi, ci in ah amah in Peter in hong gen ding hi. Paulu in zong tua Yahshua min mah hong puak kawikawi ding hi. Hih pen tuni in ah a tomno khat in ah gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh, Johan masa a lian 2, a neu 22 ah, zuau thu a gen mi kua ahi hiam? Yahshua pen Messiah ahi kei hi ci-in a nial mi hi lo ahi hiam? Hih mipa pen anti-Messiah hi a, Pa le Tapa a nial mi ahi hi, ci hi. Yahshua pen, hiah Johan, mete, hih Johan zong pen Yahshua pen Messiah hi kei ci-a a nial mi pen thuzuau gen, anti-Messiah hi ci, Pa le Tapa nial hi ci. Ei gen hi lo hi. Johan gen hi. Tua ahih manin hih Johan cih zong pen nungzui muanhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah Peter ahi zongin, Paulu ahi zongin, Johan ahi zongin ah, hih Yahshua thu nasiatakin na gen hi. Tua ahih manin hih Johan masa lian 2 a neu 22 sunga gen mah bangin ah, zuau thu a gen mi kua hiam? Yahshua pen Messiah hi kei ci-a nial mi hi lo hiam? Hih mipa pen anti-Messiah hi a, Pa le Tapa nial hi, ci hi. Tua ahih manin ah ute naute, eite in ah i thu up dante te pen hoih mahmah, nasia mahmah, i thunget dante pen hoih mahmah, i up dante hoih mahmah hi. Ahi hangin ah i up pa khial i hih manin ah, khial kha i hih manin tua pen a man i zuat kik theih nangin ah tua pen deihsakna lianpi tawh a kigen i hi hi. Sia Thawn, Thang Khan Thawn in ah bang ci hiam cih leh, bawlung sui ding a diang cekcek in ah sui kha lo a cih tawh kibang. Tua ahih manin ah ei pen nuntak tawntungna ngah ding kisa in ah, thu ngenin lamin diangin i om kei a, i upna zong nasia mahmah, hoih mahmah. Ahi zongin ah, hiah Peter te, Peter in ah Yahshua min sim loh gup ngah nading min dang om lo ci hi. Tua ahih manin Yahshua cih min bek tawh gupna kingah hi. Pa kiang kitung thei, amah bek lampi hi. Thuman thutak hi. Johan in zong tua Yahshua pen Messiah hi kei a ci peuhmah pen anti-Messiah, thuzuau gen, Pa le Tapa nial na ci giap hi. Tua ahih manin ah, eite in ah i upna na khempeuh pen bel i up pa, i biak pa, tua pen a man tak thei a, a man pak tak beel a i hih ding pen i kideihsak mahmah hi. Eite nuntak tawntungna i tun nangin ah i kideihsakna ahi a, a sia lama i lak loh ding, muhdahna lama i kilak loh ding, tua pen i lunggulh mahmah hi. Tua ahih manin ah kuamah ciat vaphual lim i hih mah bangin ah, khat le khat ki-it a nuntakna tun theih nading lampi mah tawn a, i vekin ah nuntak tawntungna tungkhawm liailiai lehang cih i kideihsak mahmah hi. Tua ahih manin ah Peter-te, Paulu-te, Johan-te mah bangin ah tuni-in zong Yahshua bek pom un. Yahshua bek lampi hi. Pa kiang tun theihna amah bek hi. Ama min bek tawh gupna kingah hi. Amah bek, na khempeuh amah bek hi. Tua ahih manin ah sawltakte hun lai zong amau Yahshua mah, tua mah a na pom, a na sang uh ahi hi. Tu hunin amau hong pai leh zong tua Yahshua thu mah, Yahshua i san ding mah tua mah hong gen ding hi. Sihna pan a ni thum ni-a a thokik pa Yahshua Messiah thu mah hong gen ding hi. Cih pen tuni-in ah sawltakte gen mah bangin hong gen sawn ka hi hi. Lungdam mahmah hi. I biakpa Yahweh in ah mimal kim ciat telsiamna hong pia hen la, thupha hong pia hen. Halleluiah, halleluiah.